Karlmaður er grunaður að hafa myrt 10 ára dóttur sína í gær. Hann hringdi sjálfur í neyðarlínu. 7 hefur verið banað á árinu þar af 3 börnum. Yfirlögregluþjónn hefur verulegar áhyggjur af stöðinni. Dómsmálaráðherra frestaði skyndilega brottvísun Yazans Tamimi, 11 ára drengs frá Palestínu í dag, eftir beiðni félagsmálaráðherra að málið yrði rætt betur í ríkisstjórn. Faðir drengsins segir fjölskylduna í áfalli. Bandaríkjaforseti vill að þingið setji meira fjármagn í að gæta öryggis forsetaframbjóðenda. Maður í haldi lögreglu grunaður að hafa reynt að ráða Donald Trump af dögum í gær. Sjónvarpsþáttaröðin Shogun fékk fleiri verðlaun á Emmy-verðlaunahátíðinni en nokkur önnur þáttaröð hefur hlotið. Íslenskt kvikmyndatökulið uppskar þakklæti Jodie Foster á hátíðinni. Our incredible Icelandic crew, Dagfrir. Gott kvöld. Íslenskur maður á 50-saldri var í dag úrskurðaður í gæsluvarðhald grunaður að hafa orðið 10 ára dóttur sinni að bana í gær. Lögregla var með mikinn viðbúnað við Krýsuvíkurveg norðan Kleifarvatns þegar myndatökumaður okkar var þar á 9. tímanum í gær. Lögreglubílum var lagt með fram veginum og neðan hans voru rannsóknar lögreglumenn við störf. Tæpum 3 tímum áður, klukkan 6, hafði neyðarlínu borist símtal. Frá manni sem að kvast hafa ráðu dóttur sinni bana. Lögregla þurfti þá að átta sig á því hvaðan símtalið hefði borist og koma sér á staðinn sem reyndist vera í hrauninu gegnt Vaskarðsnámu við Krýsuvíkurveg. Við fórum á staðinn og fundum þennan mann. Hann var handtekinn og hann svona benti í þá átt þar sem að líkdóttur hans fannst. Hún var nokkurn spöl frá en sér sveitarmenn frá ríkislögreglustjóra fundana fljótt. Hún var látin þegar að það komið. Það var reynd hérna endurlíkun en hann bara ekki árangur. Stúlkan verður kröfin í vikunni og þangað til segist Grímur ekki geta sagt til bannameinið. Var vopni bytt? Ég get ekki fara út í það. Nú snýr rannsóknin að gagnaöflun og yfirheyrslum. Og síðan er það bara einn átt að segja á atburðarásinni og hvernig þetta var til og hver er aðdragandi atburðarins. Maðurinn hefur lítið sem ekkert viljað segja við lögreglu eftir handtökuna samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Hann á saka fyrirlega baki, aðalega fyrir fíkniefnabrot, en var að sögn Gríms í fullum rétti að vera með dóttur sína í gær. Hann hefur verið látinn undirgangast bráðabirða geðmat. Maðurinn var úrskurðaður í 8 daga gæsluvarðhald í dag og fluttur í fangelsið á Hólmsheiði. Þetta er 7. manndrápsmálið á landinu á árinu, þar sem 7 hefur verið banað, þar af 3 börnum. Lesið þið hjá lögreglunni eitthvað í þetta? Er eitthvað að gerast í samfélaginu? Það er augljóst í mínum huga að við erum á einhverjum þeim stað að við erum með fjölda mála sem er langt yfir meðaltali. Meðaltal manndrápsmála, einstaklega þau eru öll, er rétt tæp 2 á ári. Og hérna erum við að tala það í miðan september að það er komin 7. Sem er augljóst að það er gríðarlega ólík tala með við meðaltalið. Hvort að það sé rétt að vera að lesa eitthvað í það á þessu stigi er óvíst og ég treysti mér ekki til þess að lesa í það en við höfum vissulega verulega áhyggjur af þessu. Þetta er verulegt áhyggjefni. Brottvísun Yazans Tamimi, 11 ára drengs frá Palestínu, var frestað skyndilega í morgun. Lögmaður og réttindagæslumaður drengsins vissu ekki af brottflutningum fyrir en eftir að hann var hafinn. Í þó nokkur tíma hefur staðið til að vísa Yazan úr landi. Þeim áformum hefur ítrekkað verið mótmælt en Yazan er með sjaldgæfan vöðvarýrnur á sjúkdóm, Duchenne. Í gærkvöld var Yazan í rjóðrinu, hjúkrunar og endurhæfingadeild fyrir börn. Þar hefur hann verið inniliggjandi að læknisráði. Klukkan 11 í gærkvöld mætti lögregla á staðinn til að flytja Yazan og fjölskyldu á brott þeim að óvörum. Fjölskyldan og lögmaður hennar stóði þeirri trú að ekki ætti að flytja Yazan úr landi á meðan hann dveldi í rjóðrinu. Landspítalinn segir í tilkynningu að aðgerðir lögreglu kalli á að skýra þurfi betur hvaða heimildir stjórnvöld hafi til að sækja veika einstaklinga á sjúkrastofnanir til að vísa þeim úr landi.
Spítalinn segir að þær heimildir séu ekki hafnar yfir allan vafa. Þá geti lögreglu aðgerðir inni á sjúkrastofnunum truflað viðkvæma starfsemi spítalans. Fjölskyldan átti að fara í flug til Barcelona í morgun. Samtökin No Borders boðuðu til mótmæla á flugvellinum í nótt. Eftir rúmlega 8 klukkustunda bið í Leifstöð var fjölskyldunni að lokum tilkynnt að ekkert yrði af brottflutningi í dag. Það var vegna beiðni Guðmundar Inga Guðbrandssonar, félags- og vinnumarkaðsráðherra og formanns Vinstri grænna að málið yrði betur rætt í ríkisstjórn. Dómsmálaráðherra var við þeirri beiðni. Fjölskyldinu var síðar komið til baka á Barnaspítalar hringsins þar sem Jassan dvelur enn. Faðir Jassan segist ekki hafa fengið neinn fyrirvara þegar lögreglan náði í hann um miðanótt og hann segist ekki vita hvað taki nú við. Ólöf Ragnarsdóttir fréttamaður ræddi við föður Jassan síðdegis. شيء انا كنت نايم وخلعت الشرط علي الباب كنت لحالي في البيت وابني في المستشفى ومرتي في المستشفى كسروا الباب وفاتوا على البيت وزي عمليه اعتقال اعتقلوني اعتقال واخذوني على المطار مباشره بدون ما اعمل اي اتصال مع المحامي او مع زوجتي او مع ابني وبعد ساعتين او ثلاثه تقريبا ما كان معي ساعه جابوا مرتي وابني على المطار كيف صحت يزن هلا؟ ليس بخير. يزن في المستشفى وفي حالة صدمة. صدمة نفسية. كيف حالك أنت وأم يزن؟ كيف حالكم؟ مش بخير. أنا لما روحنا من المطار ودون الشرطة على البيت وودوا فريال ويزن على المستشفى للأطفال. وانا جيت هون بدي اعمل صوره لصدري جهه القلب لانه من لما صار الاشي شاعر انه في عندي مشكله هون صارت والافكار مخربطه مش عارف شو اللي بصير تحديد وليش صار هيك حسيت حالي انه زي عامل مجرم زي اكني مجرم بس انا مش عامل اشي يعني لو اتصلوا علي قالوا لي انه بدنا نلتقي فيك ما عنديش انا مشكله وحتى اللي لما دخلوا علي على البيت انا سالتهم مين انتم مين انتم اخر شيء سالوني جاوبوني انه احنا الشرطه يعني بعد ما كنت انا معتقل شو قال الشرطه لما رجعتوا من المطار يعني ولا شيء ما بعرف كيف صار هيك ولا أي إشي حدا حكى معي بس حكوا الشرطة إنه وقف الترحيل اليوم وبدنا نرجعكم على البيت ولا أي إشي تاني وحلا مش أعرف ولا أي إشي لا أنا ولا أي إشي بعرف لحد الآن ليش صار هيك ما بعرف وشو بعدين ما بعرف ما عنديش أجوبة Og málefni Jassans og brottvísun hans komu til umræðu á Alþingi í dag og þar var meðal annars spurt hvort Vinstri græn hefðu hótað stjórnarslitu. Benedikt Sigurðsson, þú hefur hlerað stjórnmálamenn í dag. Ég var hótað að sprengja stjórnina annaðhvort í nótt eða í morgun. Ég held að það sé ekki hægt að svara þeirri spurningu annaðhvort með jái eða nei. En ég er búinn að tala við alþingismenn í stjórnarliðinu í dag og það er ljóst. Til dæmis þegar maður tala við sjálfstæðismenn að þeir eru reiðir, eru ekki sáttir við þessa niðurstöðu. Framsóknarmenn eru kannski öllu hóværari en það er kannski til marks um það að þetta mál var mjög snúið og mjög erfitt og það er kannski til marks um það að forsætisráðherra Bjarni Benediktsson var kallaður til já, til að bera klæði á vopnin eins og það var orðað við mig. Nú þegar leið á daginn og við reyndum að ná samtali við félagsmálaráðherra þá senda hann okkur þau skilaboð að hann væri ekki klár í viðtal við fjölmiðla í dag allavega það sem reyndum hófum þann þá eftirför eftir hádegi og hann allavega gaf sig ekki í viðtal þannig að málið er vissulega mjög viðkvæmt en hvort að stjórnin var alveg við það að springa eða ekki skal ég ekkit segja en það gekk allavega mikið á. Við hins vegar náðum samtali við dómsmálaráðherra og við skulum heyra hvað hún hafði að segja. Ég ber fullt traust til útlendingastofnunar og kærunefndar sem og heimferðardeild ríkislögreglustjóra. En ef þú berði fullt traust til þeirra, af hverju ertu þá að skipta þeirra af ákvörðun þeirra?
Ég ákvaði að verða við beiðni félags- og vinnumarkaðsráðherra að fara yfir ferli málsins og ræða það í ríkisstjórn. Það munum við gera. Hér hefur verið tekin réttmætt ákvörðun á tveimur stjórnsýslu stigum og ég get ekki séð að það sé neitt athugavert við það ferli. Ég ber fullt traust til þeirra stofnana. Þannig að ákvörðunin sem slík, hún stendur. Einstaklingarnir þeir eiga að fara til Spánar þar sem þeirra mál á réttilega að vera tekið fyrir. Og til þess að rýna aðeins í þessa pólitísku stöðu sem að upp er komin, þá er komin hingað Eiríkur Bergmann. Eiríkur, heldurðu að ríkisstjórnin hefði lifað brottflutningin af? Ég held að þetta hefði bara staðið tæft og það bendir allt til þess af atburðarás dagsins að málið hefði verið orðið sko verulega erfitt fyrir Vinstri græna. Þeir hafi stigið inn í það með afgerandi hætti og það kæmi mér alls ekki á óvart ef þeir hefðu lýst því svo að það væri óvíst að þeir gætu bara hreinlega haldið áfram í þessu stjórnarsamstarfi yrði farið í þessa aðgerð sem að þarna var farin á stað. En sko, dómsmálaráðherra segir ákvörðunin stendur. Samkvæmt því þá ætti stjórnin ekki eiga marga daga eftir. Já, það verður allavega mun erfiðara pólitískt að flytja nú landi úr eftir þessa atburðarás. Nú komin fram miklu meiri athygli á málið heldur en var fyrir. En svo skilst manni líka að klukkan gangi nú á hérna stjórnina því að Spánverjar taka ekki við honum fyrir en það eru bara nokkrir dagar eftir að þeim presti sem að stjórnvöld hafa til þess. Og þá verður miklu erfiðara að sko brottflytjan til Palestínu náist þetta ekki. Þannig að það getur nú líka verið að þeir menn láti nú bara tíman renna út og taki stöðuna upp á nýtt. En já, ég held að þarna hafi verið sko stór pólitísk mál sem hafi staðið yfir og að stjórnin hafi hreinlega bara staðið tæft í nótt. Stjórnin hafi staðið tæft í nótt, það fáum við kannski að vita þegar við náum samtali við réttu mennina en við látum þessu lokið hérna Kaffibjörnsvegi í Koltu. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson. Og við snúum okkur öðru. Maður sem reyndi að ráða Donald Trump á dögum í gær er nú í haldi. Maður reyndi að skjóta Trump á golfvelli hans í Vestur Palm Beach í gær en var handsamaður á lögreglu þegar hann reyndi að flýja af vettvangi. Hann hefur þegar verið kærður fyrir ólöglega vörslu skotvopns. Bæði Trump og þeir sem gættu öryggis hans sluppu ómeiddir. Alríkislögreglan rannsakar málið. Hallgrímur, er komið eitthvað betur ljós hver atburðarásin var? Já, að mestu leiti. Trump sem sagt á fimmtu holu á þessum golfvelli og að nálgast flötina þegar það heyrast skothvellir. Honum komið í skjól, lífverði Trumps sjá byssuhlaup í gegnum girðingu við völlin, hefja skotríð að manninum sem er með þá byssu. Hann flýr og skilur vopnið og bakpoka sem hann var með eftir, keirir af stað á bíl sem var reynda stólinn. Vitni sér það, tekur myndir af bílnum, lætur lögreglu hafa hana og þeir sem sagt ná manninum stuttu síðar og við sjáum hérna mynd úr búkmyndavél lögreglunar af einmitt þeirri handtöku. Einmitt. Og hver er þessi maður sem er í haldi? Ja, maðurinn heitir Ryan Wesley Routh, hann er 58 ára, hann studdi Trump í forsetakosningunum 2020. Hann hefur hins vegar gagnrýnt Trump mikið á samfélagsmiðlum fyrir afstöðu hans til stríðsins í Úkraínu ráð þeir sem sagt eindreginn stuðningsmaður Úkraínu þar. Það hafa samt flestir sem fjölmiðlar hafa talað við lístónum sem svona meinleysislegu manni í það minnsta á yfirborðinu en hann hefur hins vegar áður fengið dóma fyrir brot á vopnalögum. Nú er því annað skipt á stuttum tíma sem er skotið á Donald Trump. Hvernig komst árásarmaðurinn svona nálægt honum? Ja, lögreglustjórinn í Palm Beach útskýrir þetta í raun og veru á tvennan hátt. Fyrsta lagi á umhverfi golfvallarins. Þarna er mikið opið svæði en hins vegar líka mikill gróður sem er auðvelt að leynast í. Hins vegar nefnir hann það að Trump sé ekki forseti heldur aðeins forseta frambjóðandi og því njóti hann ekki kannski alveg sömu öryggisgæslu og forseti er vanur. He's not the sitting president. If he was, we would have had this higher golf course around it. Well, because he's not, the security is limited to the areas that the Secret Service deems possible. So I would imagine that the next time he comes at a golf course, there'll probably be a little bit more people around the perimeter. But the Secret Service did exactly what they should have done. They provided exactly what the protection should have been, and their agent did a fantastic job. Þannig heyrðu við lögreglustjórnum, en hver hafa önnur viðbrögð verið?
Já, mótframbjóðandi Trumps, Kamala Harris og margir þjóðhöfðingar hafa fordæmt tilræðið og lýst áhyggjum. Trump sagði sjálfur í viðtali sem hann fór í á Fox sjónvarpsstöðinni í morgun að hann teldi að orðræða hjá Harris og Joe Biden, forseta Bandaríkjanna, ætti þátt í því að það væri verið að sýna honum þessi bannatilræði. Biden komið sér fram í fjölmiðlum í dag og lýsti þeirri skoðun sinni að hann vildi tryggja að meira sé gert til þess að já, tryggja öryggi forseta frambjóðenda. Thank God the president's okay. I think we got a full report so far. We're down there tonight, but one thing I want to make clear. The service needs more help. And I think the Congress should respond to their needs if they back need more services. So that's what we're going to be talking about. Reykjavíkurborg ætlar að opna annan sérskóla fyrir fötluð börn. Klettaskóli þurfti í fyrsta sinn í ár að sinja börnum skólavist vegna plássleysis. Húsnæði skólans er ætlað fyrir alltaf 90 nemendur, en í dag eru þeir 140. Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundasviðs hjá Reykjavíkurborg, segir að þessi mikla fjölgun hafi verið ófyrirséð. Unni sig í kappi við að anna þessari auknu þjónustuþörf. Borgin hafi húsnæði á sínum snærum og vonast sér til að hægt verði að breyta því í sérskóla fyrir næsta skólaár. Sjónvarpsþáttaröðin Sjógún sló met með uppskeru sinni á Emmy-verðlunahátíðinni í gærkvöld, en þáttaröðin hlaut 18 verðlun. Jodie Foster greip til íslenskunar þegar hún þáði verðlun sem besta leikkonan fyrir þáttaröðina True Detective. Avanda var mikið dýrðir þegar sjónvarpsstjörnurnar komu saman í Los Angeles á uppskeru hátíð sinni. Fyrirfram að búist við góðu gengi þáttaraðarinnar Shogun sem fjallar baráttu stríðandi ættbálka í Japan. Þættirnir enduðu með 18 verðlaun fleiri en nokkur önnur þáttaröð í sögu hátíðarinnar. Þar á meðal fyrir bestu dramatísku þáttaröðina, en aldrei áður hefur þáttaröð sem ekki á ensku fengið þau verðlaun. It was an East meets West dream project with respect. And Shogun taught me that. People work together, we can make miracle. Hacks fékk óvænt verðlaun sem besta gamanþáttaröðin, þar sem flestir höfðu búist við að The Bear inni. Sú þáttaröð hlaut þó í heild 11 verðlaun. Baby Reindeer hlaut síðan fern verðlaun, þar á meðal sem besta stutta og safnþáttaröðin og besta handrit fyrir slíka þáttaröð. If Baby Reindeer has proved anything, it's that there's no set formula to this. That you don't need big stars, proven IP, long-running series, catch-all storytelling to have a hit. Ísland kom svo einnig við sögu í þakkarræðu Jodie Foster þegar hún var valin besta leikkonan í stuttri þáttaröð fyrir True Detective. Þeir þættir voru teknir upp á Íslandi. Our incredible Icelandic crew, Dagfrýr. Dagur íslenskra náttúru í dag og að því tilefni fékk Jóhann Óli Hilmarsson viðurkenningu sem kennd við Sigríði Tómasdóttur frá Brattholti, eitt frumkvöðla náttúruverndar hér á landi. Viðurkenningin var veitt í 15. sinn. Jóhann Óli er meðal helstu fuglavísindamanna og fuglaljósmyndar landsins. Þetta náttúrulega mikill heiður að fá þessi verðlaun. Maður skoðar þá sem að fengi þessi verðlaun frá síðustu 15 ári, þá var ég bara mjög góðum hópi þarna. Hann rekur áhuga sinn á fuglum til ömmu sinnar og fósturföður. Áhuginn minnkaði ekki þegar hann naut handleiðslu kennara í gagnfræðaskóla. Ég var í menntaskólanum í Tjörninni og þar voru náttúrulega hérna fuglar bara við húsgaflinn. Og hérna og þá svona já þá tók líf mitt þessa stefnu sem ég hef ekki losnað og ég hef ekki losnað við þetta síðan. Hann hefur ekki tölu á þeim fuglamyndum sem hann hefur tekið og gefið sér góðan tíma til að ná sem bestu myndum. Já, þetta er mikið þolinmæðisvinna og hérna og gott að lúra yfir fuglun og gott að þekkja þá líka, sko, þekkja hvernig þeir hegða sér. Stundum hafi tekið mörg áran á myndum sem hann sé ánægður með. Og sæsölunar út í Vestmannaeyjum, þær eru mjög erfiðar, sko, ég hafi verið að rannsaka þá fugla í og oft verið í úteyjum að þá mér finnst mér aldrei ekki ennþá hafa náð góður mynd til þess að sjósölu. Frá því að þú byrjaði fyrst að fylgjast með fuglum og til dagsins í dag, hafa orðið miklar breytingar á fuglum hér í Ísland? Já, sjófuglum að fækka mikið. Maður sér til dæmis á stöðum eins og út á Langanesi hvað stuttnefinn er eiginlega horfinn þaðan á björgunum. Álkan sem var í Látrabergi, í stærsta orkubyggði heimi var undir Látrabergi, hún er farið þaðan eða svona mestu leiti og flutti sig mikið út í Grímsey. Þarna sjáist skýr merki loftslagsbreytingar. Eitthvað sem að þú hefur áhyggjur af í okkar hegðum?
Já, maður náttúrulega hefur alltaf áhyggjur af hérna fuglarnir sem séu að tapa búsvæðum. Þeir þurfa að hafa sitt svæði, þeir þurfa að hafa sín lönd, það þýðir ekki að hérna eyða þeim sko, því að þá fara fuglarnir bara að hverfa þeir. Jafnvel hérna drepast þú og hafa ekkert að neina að venda. Bergsveinn, þið ætlaði að halda áfram að fjalla um mál Jassans í Kastljósi kvöldsins. Jú, það passar, við ætlum að ræða við Albert Björn Lúðvíksson sem er lögmaður Jassans. Hann segist hafa fengið fullvissu fyrir því frá lögreglu að Jassan er ekki vísa á landi fyrir en hann væri útskrifaður á rörunu og það kom flatt upp á hann þegar lögreglan byrtist þar í gær. Í framhaldinu þá fáum við til okkar Marínu Þórsdóttur, hún er verkefnastjóri heimferðar og fylgdardeildar ríkislögreglustjóra og ætlum að ræða við hana vinnubrögð lögreglu í málum sem þessum. Missum ekki því, takk fyrir það Bergsteinn. Og þá að veðri. Krappar lægðir stjórna veðrinu hjá okkur næstu tvo sólarhringa með tilhrendi vot og hvassviðri víða land. Á fimmtudag á loftþrýstingur eftir að hækka verulega með stöðugra veðurlagi og gæti það hæðarsvæði jafnvel haldi velli fram í næstu viku. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu dagarlokum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Formaður knattspyrnudeildar Grindavíkur segir að það skýrist á næstunni hvar meistaraflokkar liðanna geti æft í vetur. Ekki stendur til að leggja liðin niður. Réttarhöld ensku úrvalsdeildarinnar gegn Manchester City hófust í dag. Félagið sakað að hafa brotið 115 sinnum á fjármálaregluverki deildarinnar. Og við fræðumst líka hlaupaskotfimi og sjáum tilþrif í sprettgólfi í íþróttafréttum hér strax á eftir fréttum. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Karlmaður er grunaður að hafa myrt 10 ára dóttur sína í gær. Hann hringdi sjálfur í neyðarlínu. 7 hefur verið banað á árinu, þar af 3 börnum. Yfirlögregluþjónn hefur verulegar áhyggjur af stöðunni. Dómsmálaráðherra frestaði skyndilega brottvísun Jassans Tamimi, 11 ára drengs frá Palestínu í dag, eftir beiðni félagsmálaráðherra að málið yrði rætt betur í ríkisstjórn. Faðir drengsins segir fjölskylduna í áfalli. Bandaríkjaforseti vill að þingið setji meira fjármagn í að gæta öryggis forsetaframbjóðenda. Maður er í haldi lögreglu grunaður að hafa reynt að ráða Donald Trump af dögum í gær. Sjónvarpsþáttaröðin Sjógún fékk fleiri verðlaun á Emmy-verðlaunahátíðinni í gærkvöld en nokkur önnur þáttaröð hefur hlotið. Íslenskt kvikmyndatökulið uppskar þakklæti Jodie Foster á hátíðinni. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Fréttir verða næst í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Æskuslóðir, nýir íslenskir heimildaþættir þar sem Viktoría Hermannsdóttir kynnist æskuslóðum viðmælanda sinna í